domin dame në kësolok në Talnien, ba imi hëtu të lëshpetëdorish GMTV në mosh Rona 9 Radio Nacional FM 101.1 MHz. I të hamotë këfila fali i hë programa Haburash Vida Spiritual ba episode 429. I hë biba në dëne i të kara koncentra hamotë ka të reflete ko në ba asuntë importantë tira i hë të nëmorish hanesan familja orante në bëmë sempre unida. Ma i ba i hë festa Sagrada Familia Nia i dëne i të rona u luklaj Evangelio Sagrado ato hë në bele facilita ita, tulung ita, reflete o maneira de pessoal, no familiar, Evangelho Santo ne vem maka, uma creda haraik me ita, a trona no reflete. Evangelho foti usi, Evangelho São Mateus nia, haktuiri ha nessané. Wanhira mago sira fila tiha, naini anjo ida, e ha mehi ida moço tiha va José, o de dehan bania. O hamrik ba, o de lori lavarik oan honia inan, halai tiha va Egipto, o de hela iha neba. Tolorong nebe hau fuhatene fali ba o. Basa Herodes seibuka lavare koan atu oho tiha. Zuse hamrik tiha kedash iha kalan lori lavare koan honia inan hodi halai kedash ba Egipto. Hodi hela iha neva to Herodes nia mate. Nune halutuira los tiha duni buat nebe nai fuhatene nanis husi profeta nebe dihan. Husi Egipto hau bolu tia hau oan. Wanhira Herodes mate tia, iha mehi ida, naini anjo ida, mosu ba Zuzé iha Egipto, hodi dehan bania. O hamrik ba, hodi lori lavarek oan, honia inan barai Israel. Basa, sira neve buka lavarek oan, nia mate ona. Sira mate tia ona. Zuzé hamrik tia kedash, lori lavarek oan, ho inan, fila fali va rai Israelian. Mai verona kata Arkelao, ukun ia Judea, ia ni aman Herodes dia fatik, ni tauk atubane va. Tan fohatene ia mehi ira, ze la au varai Galilea, no ia ne va, helatia ia sidadi ida narang Nazare. Ato halutuir lolosh, bot hotu nebe, hato nanis husi profeta Sira, sei hanarang nia Nazareno. Lia Maxoin. Maluk dobin sira, ita celebra festa Sagrada Familia. E historia Sagrada Familia, José e Maria Jesus Nian, a historia ira nebe makla fácil. Embora sira de intolo, na maroma hili, maroma forma, nessa familia, modelo ba toda a familia humanidade, sira mos asoro toda an susar, na kukun moris nian, nessa ita iridek nenea familia. Ihe São José ni historia atu simu dit Maria mos hasoru tine todan. Tamba molok ni atu kaben ho Maria, ni arona tiho netre Maria ko usti ona. Enfin, ikus liu ni arona kata tamba obra Espiritu Santo nia. Ni e sentimento tau, sentimento atrapalhado, preocupação, sentimento moe. Maria mos anessan, ihe inisio atu ko Jesus la fácil. Na ini anjo musubania, i nia ho idade na ve makarik sidau pronto, mas bem, honem liberdade, honem nia simplicidade, honem nia reikan, nia colabora com a Roma que nia obra. Ser na rua, mori samotuk, ser na rua, hansa família ida, vier vide ida que mantém nia posição nessa ema sagrado. Tó Jesus moris em Belém. História de Jesus moris em Belém, mas la fácil. Ser a buca uma la iha. Ser nessa homeless, ema neve uma la iha. Ser la iha uma. Jesus moris em Belém, moris em balada nia han fatem, balada nia luhan. Sempre em movimento, o Evangelho de hoje inclui a conoba, movimento família, Sagrada Família Nian. Use fatem ida ba fatem selo. Experiências Maria Nian, anessan inan, experiências José Nian, anessan aman, lacesso se tem experiência rasic. Bierba na Roma, camuto cosira, bierba boa tirac nehoto, obra Espírito Santo Nian, mas be boa tana la fácil, la gampa um basira, ato hasoro, ato enfrenta, moris ne. Moris ia ne fatem nia todan, moris ia ne fatem nia sim, nia mirar. Mas era nem tolo, também de ser nem fidelidade para nem Roma de futar lhe fuan, também de ser nem loque an para nem Roma que lhe fuan, também de ser nem obediente para nem Roma que lhe bolo nem Roma que lhe fuan, ser nem fidelidade para nem Roma que fidelidade né, mas saia essa força espiritual vacira. Também nem a graça ida vita cada curso vai ter na família, a tu itamos a família orante sempre unida. O enhira família ne orante, família ne fier na fatia na de nem Roma que futar lhe fuan, família né
rona bibeik ne maro magni futar le fuan, familia ne reflete, medita, no halo tuirik obediente me maro magni le fuan, familia ne saina fatin familia unida ida. Familia ne be maklah metin an, la abut metin ba maro magni futar le fuan, familia ne fasimete atu nakadoko. Ita ne sen familia, ita bela soru, tirbu la soin jmolish familiar nean, ne be magdoko ita. Hanes ita sa bero ida bata uru, la fasil. Ita soru anin bot, ita soru la loran as, ita soru udan monurai, ita soru buat oyoin, realidade moris familiar ni oyoin. Sate he mundu de teknologi agora ne, nebe mag inan ho amanet atu soru mali huma laran susar, ho uang sira. Wang hira uang serba shkola, aman se toba. Wang hira inan aman fila mai, wang ser toba tiona. Encontro familiar o in loro ne susar tep tebes. I satan atu sai uma familia orante, difícil tep tebes. Nossa Senhora mos experimenta e nia moris hanesan falu kira. O hira Jesus mate. Jesus lá com ni amang neve mak mate. Si re experimenta experiencias humanas hanesan itanian. Husi uma la iha, buka uma, ema tu oho sira, ema tu estraga sira, saia nesse refugiado, husi rai barrai, buka moris, o insama ato educa Jesus, e to São José mate, e to na infeto rasik falu, e to Jesus rasik tem que assor o sofrimento e a cruz, neve mite se celebra e a Quaresma, se celebra a Semana Santa, e todo Jesus mata. E da história e família nazarenian, la ses, hanesan mos exemplos ma ite de deknian. E da história rasik mos la ses, husi experiências concretas, família nazarenian. Ma bi buat ida bi da buka tu banate tuir, família nazarenian, ma kira ne, a tu sai família fiel, a tu sai família orante, nessa unha o dia antiona. Se família ida ha karak teves, sai família unida, família não tem que ser família orante. Família não tem que ter hamula, tem que reza. Aman, kalain, reza para fém no uansira. Inan, ka fém, reza para lain no uansira. Uansira, reza para inan, aman, sira. Tem que ir ritmo familiar, né? Ida não vemos sempre na conno ho processo orante, né? Ita católico Timor-Leste, tem a família sira, católico, barak, teve, sem. Mas hoje em loro, o mundo tecnologia, né? Vemita a soro, de vez em quando o mundo tecnologia né destrói o valor moris familiar né cada família né devia sair família né bem maga orante família né bem unida sair família egoísta inan aman la compreende malo o anser la compreende inan aman boto todo suka to osan boto todo suka to sasan mas bem ita huso graça a tu ita família né bem maga ita hakara katama an ba orientação família orante a tu família né unida bebeig né ita nisa suka moris familiar nian tem que mag domi. Domi mag tem sais açúcar pa moris familiar nian. Maluk domi sira. Mai ba, ita continuamente usu graça a tu cada família timorense sai teves uma família orante. Honu ne, cada família timorense continua a viver uma família unida. Desejo ba imi uma festa da Sagrada Família. Continuamos a rezar, mamalo, a ti todo sai família ida deit e a família Sagrada Família nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo. Thank you.